طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، كنت شفيعا يا حبيبي يوم عسر واجتماع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Ala ma an'am wa ala ma akram wa ala ma tafaddal. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidil anam wa habibir rahman. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah, al-qaim bi huquqillah, ma dhaqat illa wa farajahallah, amma ba'du. Sadatinal Alawiyin Al-A'izza, para habaib yang sama-sama kita muliakan, anak cucu Rasulullah. Mudah-mudahan dengan hadirnya beliau menjadikan kesempurnaan, keberkahan majlis ini. Amin, Allahumma. Mudah-mudahan dengan adanya para habaib di daerah ini menjadikan desa yang dijaga oleh Allah dari bala dan musibah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat. Madhurâ dinna'. Madhurâ, yu. Mangkana ma' din-raddin. Kodhungnga. Apana? Kodhungnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng niat ngajhi sakejjhâ', abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi. Apa sè èkacerama, catet. Apa sè èkacerama, kaènga'è. Dhâggi' sabellum ètotop cerama abdhina, apa sè èkacerama ka'dinto ètanya'aghina polè ka sampèyan. Bâ' ènga'a dâ' ka ceramana Habib apa ghun bisa anganga? Sè bisa nga'-ngènga'è dhâggi' èberri'na hadiah aèng, èpojhiyaghina sè ngènom ter-dâpa'a ka Mekkah ka Madinah. Terro dâpa'a ka Mekkah, yu? Ongghuwân. Andi' pèssè. Dhâddhi iyâ kakè jârèya. Bâ' ta' andi' pèssè. Kèng terro ka Mekkah ghi. Bârâs kakè, yu. Tako' ta' bârâs. Ta' andi' pèssè terro ka Mekkah. Bu, ka Mekkah pèssè nomer 10. Sè penting takdir dari Allah. Bânnya' pèssèna, mon ta' ètakdir, sè stroke, sè bâdâ corona, omikron, papikron, popkron, ès tebu bân cem-macem ghi. Anapa? Polana mon ta' ètakdir. Kèng mon ètakdir makè ta' andi' pèssè, pagghun èpaberangkat. Bâdâ bhâi jhâlân. Apa rèng soleh, apa rèng soghi, èpasakè', èpamèmpè sampèyan. Dhâbuna mèmpèna mon aberangkattaghi tatangghâna sè malarat èpabârâs. Otabâ sampèyan marèna palèman pangajiân, èngghi, bâdâ butol ètendhang bi' sampèyan, dus, kalowar kokot, psh. Pas bâdâ jin ngoca', "Kuberi kau satu permintaan." Sompa ta' kèra umroh, palèng mènta pèssè kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Abdhina nyo'on pangapora mènta ceramah kaadâ' karna abdhina lagghuna kodhu dâpa' ka Kota Sampang untuk ngessè'è acara neng daerah Sampang. Dhâddhi abdhina mènta ceramah kaadâ', malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Apa sè èkacerama catet kaènga'è, dhâggi' sabellum ètotop, apa sè èkacerama ètanya'aghina polè. Sè bisa ngènga'è èberri'na hadiah aèng, èpojhiyâghina dhâri tekka ajhât salamet dhunnya akhèrat. Bâdâ tello' pertanyaan, tung, duwâ', tello'. Pertama, kedua, ketiga. Dhâggi' pertanyaan ketiga bâk malarat. Kèng sè bisa jawab èberri'na aèng, bân jhughân èberri'na nang-kennangan surban. Amèka surban, jhâ' sallallahu ala Muhammad, èlang marèna. Nèng arè ghântè'èn panitia. Dimma panitia, ma' ngètek kabbhi. Anèka surban ta' anè, ta' ajaib. Ta' anè. Apa anèna? Apa ajaib? Kan tadâ', yâ. Kèng anèka surban, mon èkasapo' bi' rèng binè' kor andi' lakè. 2 bulân bhâi ngandung. Kor andi' la. Mon ta' andi' lakè bhâi makè kakan ta' kèra ngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Pon, èdingngaghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala nyèpta'aghi kaajaiban bâdâ neng dhunnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, coba, Cong, bân èberri' cètha'na mendol bi' ko' kakè cèrè kemarin. Coba talè'è neng bungkana ghedhâng pas kala' polè dhâggi' na'-kana' jârèya. Neng-enneng, Cong. Mangkana, Pak, mon merrè, maca bismillah, mon cè' kaluwaran ngari jârèya. Bâthok jârèya. Bâdâ kèyaè, ma' cè' ramè. Wah, bâdâ olar dissa' oyong, sarè, Cong. Pon, cè' ramè, coba panitia, toju'in panitia. Cè' ramè, èman. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala neng bhumè ka'dinto anyèpta'aghi sè nyamana khawariqul adat. Parkara sè spektakuler. Si, onèng kè spektakuler kakè. Onèng. Nèsè bu'u tao kakè. Iyâ, tarètanna bu'u ro. Allah menciptakan beberapa perkara yang sangat ajaib. Sumber keajaiban. Neng dhunnya ka'dinto, sumber keajaiban itu bersumber dari empat perkara. Empa' somberra keajaiban. Jhâina dâteng. Alhamdulillah. Es tebu tadâ'. Sambi cellep mènta sè panas, sambi. Mènta sè panas. Iyâ, es tebu polè. Ngèr-sengngèran. Ghighina cè' potèna kèna. Senyum Pepsodent jârèya. Ngajhi ghi. Bellè sèngko'. Èterrossaghi rèya. Èterrossaghi, na. Allahumma shalli ala Muhammad. Sumber keajaiban ada berapa? Ada berapa? Sapa orèng terro mangghi'i keajaiban bâdâ neng bhumè, kodhu ngala' sala sèttong dâri empa'. Neggu' tong nèka, empèyan dhâddhi ana' ajaib. Empèyan dhâddhi orèng ajaib. Mon neggu' sala sèttong dâri bârâmpa? Mon anèka ana' ajaib. Mon neggu' empa', kai ajaib. Apa? Kai namanya. Mon sèttong apa? Mon empa', kai ajaib. Empa' ka'dinto adalah sumber keajaiban. Kapan kamu menginginkan hajat? Empèyan andi' hajat. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, arè dâri Ambulu rèya. Cè' jhâuna dinna'. Ji. Na', Ji, na', Ji. Sè kacamata. Na', Ji, Ji, Ji. Toju' na', Ji. Wah, ma' pa'-dâpa', Ji. Dâpa' dinna' ètabâng. Bilâng ko' sè binè ma' ètemmo kakè malolo, Ji. Mandi man ètabâng malolo ko' bi' ajji, Ji. Berri' ra kesempatan ngèteng ko', Ji. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi, ghi, ngajhi, ghi. Ngajhi, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi. Bâdâ empa' parkara sumber dari keajaiban. Sumber keajaiban ada berapa? Miliki salah satu dari empat, maka kamu akan menjadi orang yang ajaib. Mon la ajaib, jhâ' rèng la ajaib. Sè ta' mungkin dhâddhi mungkin. Sè anè dhâddhi ta' anè. Sè mustahil dhâddhi ta' mustahil. Sè ta' bisa dhâddhi bisa. Kor empa' ka'dinto. Sè ajaib keadaan bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Tong, sè pertama. Apa sè pertama? Sodako. Apa sumber keajaiban yang pertama? Ajaib. Apa bhâi koncina? Sodako. Sakè'. Apa dhâbuna Nabi? "Dawu mardhakum bis sodaqah." Obati penyakitmu dengan sodaqah. Ta' dung-ngandung. Iyâ, cè' sodako, kabin kadâ' mon ghun sodako. Ta' kèra ngandung kakè. Apa? Sodako. "Yumdidkum bi amwalin wa banin." Sodako. Apa bhâi pon? Sodakoèn. Bâdâ bâlâ, Beb. Samèru akento' polè. Bo, ma' ghun akento'. Lebbi berrâ' dâri kento' èpakalowar bi' Samèru. Kor sampèyan sodako. Allah yang telah berjanji lewat lisan Nabi Muhammad, "Innal bala la yatahatta anis sodaqah." Bala tidak akan bisa menembus dinding sodaqah. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa sih ajaibnya sodaqah itu, Beb? Bâdâ lèma'. Orèng mon asodaqah, istimewana bâdâ bârâmpa? Tong. Yudkhiluna ala babi Rabbina. Memasukkan kita kepada pintu Allah. Dhâbuna Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, orèng mon abhâjâng, madâpa' ka saparo jhâlân. Orèng mon apasa, madâpa' ka labângnga Pangèran. Orèng mon ahli sodako, sodako adalah izin untuk masuk ke pintu Allah. Dhâddhi orèng mon ahli sodako, anèka ghâmpang ètarèma bân Allah. Sampè', Pak, Nabi Musa nèka andi' moso nyamana Samiri. Sapa? Bâ'na, Ri? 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 Ri mèlonga Samiri. Samiri. Samiri itu namanya juga Musa. Samiri itu namanya juga siapa? Padâ Musa, nah. Samiri sè nèka, sè kafir nèka, iki. Sapa? Anèka èrawat bi' Malaèkat Jibril. Nabi Musa èrawat bi' Fir'aun. Kèng sè dhâddhi nabi, Musa sè èrawat bi' Fir'aun. Samiri ini pernah mengacaukan dakwahnya Nabi Musa. Èpanggil Allah 40 hari, ta' angghuy tapangghi bi' Allah. Kaomma marè èpasalamet dâri Fir'aun lèbât ke, apa namanya, Laut Merah, dibelah. Ketika selamet, dipanggil oleh Allah. Bahasa ghâmpangnga, rapat. È dinna' 40 arè, èganggu bi' Samiri. Samiri, cè' rè Samiri ka'dinto pernah èrawat bi' Malaèkat Jibril. Onèng Jibril dâteng, Jibril ta' dâteng, onèng. Tana sè marè ètèdhâ' bi' Jibril, tana nèka aghuli. Èkala' bi' Samiri. Samiri ka'dinto ahli seni. Aghâbây dâri emmas, aghâbây patongnga sapè dâri emmas. Pada zaman itu, alatnya tidak begitu canggih, Samiri la hebat. Tana sè marè ètèdhâ' bi' Malaèkat Jibril, èkala' bi' Samiri, èpamaso' ka dâlemma ijil. Ijil nèka adalah seperti kayak anaknya sapi, patung dari anaknya sapi. Èpamaso', pas keluar suara, "Hmm, hmm." Akhirnya apa? Kaomma Nabi Musa èpakon bi' Samiri nyemba sapè emmas. Nabi Harun tidak bisa berkutik, èkabâlâ jhân èlabân. Dâteng sè nyamana Nabi Musa, èbâtek jânggu'na Nabi Harun, "Dâ' remma, mon. È dinna bâdâ iyâ." Marè la èkabâlâ Samiri, anu ghâllu rowa. Apa? Um-du'um pèssè Samiri, engko' ghun acaca malolo. Samiri du'um pèssè. Yâ, arè peringatan ka kepala dhisa. Mon kok acaca malolo, ta' kercotot colon, mon ta' mberri' pèssè, ta' èpèlè bi' orèng. Kan dâ' iyâ, ènggi? Lah, sè ngoca' ènggi ro narèma'an amplop jârèya. Bellè sèngko' pèrèng dinna'. Samirina kalambâ'. Nabi Musa datang, èpatè'na Samiri. Korang ajar. Ini orang sudah yakin kepada Allah. Takèr èberri' mujizat bân Allah, lèbât daripada, apa namanya, Laut Merah. Diberikan mukjizat yang dilihat oleh ratusan orang. Gara-gara èamplopèn bi' Samiri, èamplopèn berri' ngakan, èjamu, ta' noro' ka Samiri. Èpatè'na bi' Nabi Musa. Nabi Musa nèka dâri hebatta, mon nampèlèng orèng, sakalè tampèlèng langsung matè. Aro Nabi Musa. Apa dhâbuna Allah? Dhing terro èpatè'èn, apa dhâbuna Nabi Musa? "Ya Musa, la taqtulus Samiri, fa innahu sakhi." Jhâ' patè'èn Samiri, Samiri jârèya orèng lambâ'. Tapè dimma bâdâ orèng lambâ', jhâ' patè'èn makè bhâjingan. Dimma bâdâ ma' kaè cerrè'. Bânjâng ko' ta' ngoca' patè'èn. Ma' ngoca', "Bân matè'èn-matè'èn malolo kakè jârèya." Berri' terrèng dinna'. Artèna apa? Supaya tahu harganya orang yang loman, ahli sodako ka'dinto. Jhâina dâteng, bo. Palèng sè ghellâ' èanga' jârèya ta' aghâbây polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, ongghuwân sè ghellâ'. Alhamdulillah. Ya, bagemi ya, Habib. Ini lagi istimewanya sodako yang kedua apa? Yutfi'u ghadabir Rabb. Mematikan daripada murkanya Allah. Burung Allah ta' murka mon bâdâ orèng sè lambâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shadaqatus sir tudfi'u ghadabir Rabb. Sodako yang dengan sembunyi-sembunyi bisa mematikan daripada murkanya Allah. Palambâ', ta' kèra murka Allah, jâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè kedua, matè'èn murkana Allah. Sè katello', yudhilluhu yaumal qiyamah. Nanti di hari kiamat, Allah akan memberikan kepadanya terop. Nga' nèka terop. Èberri' terop. Matahari satu jengkal, yauma yafirrul mar'u min akhi, orèng buru bi'-dhibi', tapè orang yang ahli sedekah èberri' korsè bân Allah. Padang Mahsyar matahari satu jengkal, ibu bapa' buru bi'-dhibi' nafsi, nafsi, ya Rabbi sallim, sallim, ya Rabbi sallim, sallim. Pada saat itu, subhanallah, apa orèng sè ahli sedekah èberri' terop bân Allah, èberri' korsè, èberri' Es tebu. Èberri' kakanan, èberri' ngènoman, èpamolja bân Allah. Anapa? Polana neng dhunnya min ahli sadaqah. Dhâbuna Imam Ahmad bin Hambal, "Dhillul mu'min yaumal qiyamah sadaqatuh." Kata Imam Ahmad bin Hambal, payungnya orang mukmin nanti di hari kiamat adalah sedekahnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè kaberapa? Sè kaempa'. Yajlibur rizq. Yajlibur rizq. Allahumma shalli ala Muhammad. Imam Baihaqi pernah mengatakan, apa dhâbuna Imam Baihaqi? "Istanzilur rizq bis sadaqah." Pancing itu rejeki dengan sodako. Orèng mon asodako, enga' ngontallaghi kaèl, tung. Sodako polè, ngontallaghi polè. Mon sodakona 10, enga' kaèlla 10. Sèttong, ollè, ollè, seperti itu. Tarik itu rezeki dengan sodako. Bân sodako ta' malowang rejekkè. Nabi pernah bersumpah tiga kali, "La yanqusu malun min sadaqah, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Ta' lowang. Nabi cokop ta' lowang, nèka pon cokop. Kèng èsompaè bi' Nabi. Ta' lowang harta sè èsodakowaghi, kèng, bâdâ'â kèng, kèng. Atamba. Ta' cokop sakalè, atamba. Ta' cokop sakalè, atamba tello kalè. "Ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Nabi ta' pernah cerpak, sadhâjâ dhâbuna dâri Allah, wahyu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' dhâbuna ulama, Orèng mon asodako, orèng mon asodako, ghi. Dimma bessè, gitu. Dâ' rèng nyabis ro dinna' tadâ'. Dinna' la. Tanang tel-potel mèro' cekka'. Mènnya' èlang cè' larang tang mènnya' rè. Yo, ka. Sala nyèyom orèng dinna'. Ndai. Arè mersè'èn mèro' apa nyèyom tanang Habib bâthok jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâpa' dimma ghi' buru? Apa? Allahumma shalli ala. Pèssè nèka mon èpakalowar acerrèng tello kalè. Pèssè mon èpakalowar acerrèng bârâmpa kalè? Pèssè, Bu, mon èpakalowar acerrèng tello kalè. Nga' kakè, Pak, mon makalowar pèssè, binèna kakè sè acerrèng tello kalè. Lah! Allahumma shalli ala Muhammad. Pèssè mon èpakalowar acerrèng bârâmpa kalè? Tong, sè partama. Apa ca'na pèssè? "Kuntu qalilan fasirtu katsiran." Aku tadi sedikit, ghun 2.000. Karena disodakokan untuk masjid, disodakokan untuk majlis, sirtu katsiran, maka aku akan menjadi banyak. Dilipatgandakan oleh Allah sampai 90.000 kali lipat sodako itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang kedua, "Kuntu faniyan fasirtu baqiyan." Tadi aku habis. Pèssè 2.000, èkabelli ès tebu. Dâ' remma? Adâ'. Korang, iyâ. Bârâmpa ès tebu rè? 3.000 ngocè' larang ès tebu. Sè rèng ès bâtona la saparo dhibi', jârèya. Pèssè 2.000, èkabelli ès tebu, adâ'. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kèng pèssè 2.000 èsodakowaghi, baqiyan. Kau mati, 2.000 ada di hadapanmu. Kau di padang mahsyar, 2.000 ada di hadapanmu dengan dilipatgandakannya oleh Allah. Kenapa? Uang itu akan habis kalau dimakan, tapi kalau disodakokan tidak akan habis. Makanya orang dulu, Imam Hasan Al-Basri, kalau ada pengemis, bhunga. Bânnè nga' rèng dinna'. Mon bâdâ ngemmes Jum'atan, "Dâteng polè." Mon Imam Hasan Basri enggak. Kalau ada pengemis mengatakan, "Marhaban biman hamala zadi ila yaumiddin." Selamat datang kepada orang yang membawakan paketku untuk aku jumpai di akhirat. Karena hakikatnya uang yang kita keluarkan itu bukan buat dia, tapi punya kita. Mangkana rèng Yaman, neng Yaman nèka, mon bâdâ orèng mèrri' pèssè, ngoca', "Khudz, la laka." Ambil, bukan buat kamu, ini punyaku, nanti di akhir hari kiamat akan kembali kepadaku. Ca'na sè mèrri'. Ca'na sè èberri', "Faqiruhum hurrun." Sè ta' andi' pèssè aghâjâ kèya. "Hat, la minka." Mana? Bukan dari kamu, dari Allah, lewat kamu itu. Lah, cè' teror, iyâ, iyâ. Bâdâ ajhi mèrri' sarong. "Kala'! Bânnè kaangghuy bâ'na, kaangghuy engko' neng akhèrat." Pantes ajhi sè mèrri'. Pas kakè no, "Dimma, Ji? Bânnè dâri bâ'na, dâri Allah." Èkala' polè, enjâ' la ta' bâgi bâ'na, bâgi sè laèn. Korang ajhâr rèng malarat, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè katello', apa dhâbuna pèssè? "Kunta tahfaduni, wal an ahfaduka." Kata uang apa? "Kunta tahfaduni." Kau tadi yang menjaga aku. "Wal an ahfaduka," dan sekarang aku yang menjagamu. Tadi kan kita yang jaga uang. Pèssè, èngghi, mon rèng dinna' arè ta' kèra nyabâ' neng ATM mon rèng dinna' arè. Èsabâ' dimma? Rèng lakè' dinna' èsabâ' dimma? Dan dengarkan, rèng Madhurâ nyabâ' pèssè neng songko' itu ada dalilnya. Dari sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud nèka cèbul, Bu. Pandâ', mon nyabâ' pèssè neng songko'. Pernah Abdullah bin Mas'ud nèka ajhâlân, èkèco' bi' orèng, èkèco' bi' orèng pèssèna neng songko'na buru. Pas ènga', "Abdullah bin Mas'ud, pèssèna kakè kèco', pèssèna kakè kèco'." Apa dhâbuna? "Ya Allah, Kalau memang dia mencuri karena kelaparan, mudah-mudahan uang itu barokah bagi dia. Ya Allah, jika dia mencuri karena memang dia nakal, mudah-mudahan uangku itu terakhir dia nyuri, setelah itu dapat hidayah. Ètèrowa. Sepèda èkèco', "Ya Allah." Enjâ' ra ta', "Ya Allah, ya Allah," ènto kolèn kadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, orang Madura itu naruh uang di songkok, dalilnya kepada sahabat yang bernama Abdullah bin Mas'ud. Kèng rèng binè' Madhurâ ghulâ ta' nemmo dalil. Arapa? Mon nyabâ' pèssè neng kotang, can. Ta' ghenna kakè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, yang kelima, istimewanya daripada sedekah. Apa istimewana sedekah? Yahsulud du'a minal malaikah. Orang yang bersedekah itu setiap harinya didoakan oleh malaikat. Malaikat mengatakan bahwasanya setiap pagi ngelihat orang bersedekah, malaikat mendoakan, "Allahumma i'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, beri kepada orèng sè lambâ' jârèya, ya Allah, ghântè'èn lebbi bânnya', lebbi barokah. Kèng mon bâdâ orèng nangalè cerrè', rèng lakè' rè biyasana ghi. Mon Jum'atan, neng masjid, kothak ajhâlân, ghi, pas dung-matèdung. Ding kothak lalèbât buru jâgâ. Mon bâdâ orèng cerrè' nganèka, pas ngoca' apa? "Allahumma i'ti mumsikan talafa." Ya Allah, dimma bâdâ rèng cerrè', patalpos rejekkèna, pacalaka orèngnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dârem, èterrossaghi. Èterrossaghi. Kunci keajaiban di dunia ada berapa? Apa yang pertama? Manfaat sodako ada berapa? Lima. Yang kedua, apa? Yaitu adalah nadratus sholihin, pandangan orang soleh. Kamu kalau kepingin mendapatkan keajaiban, gimana caranya? Dekat dengan orang soleh, dapatkan pandangan dari mereka. Nadra bi ainil gudbi tuhyi. Pandangan orang soleh itu bisa membuat keajaiban di dalam hati. Yugallibu syain ila zain. Yang jelek bisa jadi baik. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Habib sapa nyaman? Yu. Apa? Habib sapa? Ahmad bin Hasan Al-Attas. Boh, catet surban jârèya kèna. Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas pernah cerita dalam majmu' kalam beliau. Di Mesir, onèng Mesir kakè. Jarit ka dâjâ. Bânnya' pasir dija' bânnè Mesir. Èdingngaghi, di Mesir itu ada orang soleh. Ada orang soleh, kemudian ada dua orang ini ngomong, "Ah, masa ini orèng soleh?" Katanya orang soleh, "Saya mau cek, pinter nggak ilmu fikihnya. Saya mau tanya ilmu fikih yang paling ruwet. Saya ini kuliah Fakultas Ilmu Agama." Didatangi orang soleh, "Ya Syekh, katanya orang kamu wali. Saya mau ngetes kamu ilmu." Apa kata syekhnya? "Hei, mau ngetes aku? Nggak usah ngetes aku. Duduk sini kamu." Disuruh duduk. "Siapa saja yang lewat dari gerbang Mesir, panggil, aku akan transfer ilmu kepadanya." Lewat sapa? Orang kafir. Rèng kafir lewat. Rèng kafir, Bu. Lah, aduh, rèng kafir. Dipanggil. Ketika dipanggil, "Tal!" Dipanggil sama kiai itu, sama syekh itu, dipandang. Dari ujung kaki sampai ujung rambut dilihat. Langsung dia ngerasa kepanasan. Ketika dia ngerasa kepanasan, langsung dia ini mandi, wudu, syahadat. Ketika syahadat, langsung kamu jawab sekarang semua pertanyaan dari orang ini. Langsung jadi orang alim. Arapa? Karena mendapatkan nadroh dari orang soleh. "Kam minas sibyan yal'ab amamar rijal, fanadhara ilaihi famasara sibyan." Berapa banyak anak kecil bermain-main di depan orang soleh, mendapatkan pandangan dari orang soleh, nggak jadi anak kecil, menjadi wali besar. Coba lihat orang yang pernah ketemu sama Bib Soleh Tanggul. Ta' osa èbâca'è Yasin, ta' osa bherri' jimat. Èkeplak cèthagghâ, pènter. Ghâring pènter, Pak. Mon kakè tokolèn sapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Paham ya? Jadi kalau kepingin keajaiban harus lewat orang Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Sè andi' birit Sakran. Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran. Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran ka'dinto pernah adhâbu, "Alaika bis-sholihin," jangan pernah jauh di hadapan orang soleh. Jalin hubungan dengan orang soleh. Jalin hubungan dengan siapa? Dengan siapa? Gimana, Bib, cara menjalin hubungan dengan orang soleh? Caranya ada empat. Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Tong! Bil mahabbah, cintai dia. Kalau kamu belum bisa menembus derajat cinta, yang kedua, suhbah, jadikan dia teman dekatmu. Kalau kamu belum bisa menjadikan orang soleh teman dekatmu, mujalasah, hadiri majelisnya. Kalau kamu belum bisa hadir majelisnya karena kesibukan, zikir ma'athir wa manaqibihim. Ingat-ingat sejarahnya dan manaqibnya. Jadi, cara mengenal orang soleh caranya ada berapa? Dengan menjadikan hadir membaca empat ini cara menjalin hubungan orang soleh. Paling tinggi cinta. Nggak bisa, jadikan teman. Nggak bisa, hadiri majelisnya. Nggak bisa, Sebut sejarahnya. Ta' bisa, dhâddhi binèna. Lah, ghâmpang. Bellè engko' ka rèng, jâ' rèng ta' paham kakè jârèya. Siapa orang? Nyaman ta' nyaman? Nyamanna dhibi' jârèya. Èdingngaghi, siapa orang yang sudah menjalin hubungan dengan orang soleh, Allah berikan lima kemuliaan. Lima keajaiban orang yang dekat dengan orang soleh. Orèng mon semma' ka rèng soleh, keajaibna bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Lèma'. Tong! Yang pertama, tuhyil qulub. Hatinya Allah akan hidupkan. Atèna èpodi gara-gara semma' ka rèng soleh. Mangkana sè andi' ana' nakal, pas semma' ka rèng soleh. Akhirnya, ana'na sampèyan bârâs, rèng solehna sè dhâddhi nakal. Èdingngaghi, pas semma' ka rèng soleh, kenapa? Karena dekat dengan orang soleh bisa menghidupkan daripada hati. Allahumma shalli ala Muhammad. "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'il kalamil hikmah, fa innallaha yuhyil qulubal maita binuril hikmah, kama yuhyil ardul maita bima'il matar." Duduk kamu dengan orang soleh, dekat kamu dengan orang soleh. Kenapa? Allah menghidupkan hatinya orang-orang yang ahli maksiat, orang-orang pendosa, dihidupkan oleh Allah hatinya dengan cahaya ilmu orang soleh, sebagaimana Allah menghidupkan tanah yang gersang dengan turunnya hujan. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang kedua, apa? Tughfarud dzunub. Orang kalau dekat sama orang soleh, èsapora èsapora dosa. Ini ajaibnya orang duduk dengan orang soleh. Jadi, lagi, sampèyan yang ngaji, jangankan sampèyan yang ngaji. Wah, sè juwâl bâlembungan kalambhi celleng, wah, jârèya. Toni ta' Tono, ya. Ton, hu. Ta' adheng. Aro sè juwâl bâlembungan, ro, sapa nyamana? Lah, aro kan ta' niat ngajhi dinna' jâ. Karena juwâl bâlembungan, yo. Wih, iyâ, jâ. Nah, ini kan nggak niat ngaji dia, juwâl bâlembungan. Tapi keajaiban duduk dengan orang soleh. Ma' ghun sè ngajhi, sè juwâl bâlembungan. Aro kan bânnya' dusana, bânnya' dusana kakè. Ayo ngoca' enjâ' sampat bi' ko', kakè. Bânnya' ta' bânnya' dusana? Oh, meller kakè, Cong, bânnya' dusana kakè jârèya. Dengarkan, jangankan yang hadir, yang jual bâlembungan, yang jual makanan, sè jual siomay, apa, cilok, oh, cilok, cilok daging, nah, ro bahaya, ro. Cilok daging, ro, apa jelas, daging apa jârèya, toko daging katak, atau daging olar, apa jelas, kan? Ini, sing ayam, Mbak, wi tokang cilok kok. Èdingngaghi, orang yang jualan, orang yang jualan di pengajian, ini kan nggak niat ngaji, tapi keajaibannya orang soleh, ajualan neng pengajian, ta' noro' ngajhi, jhughân mèlo sapora dâri Allah. Arowa sè ajhuwâlân ollè pangapora, apa polè sè ngajhi. Mangkana mon ka pangajiân, ta' osa ngajhi, ajhuwâlân kabbhi la dhâddhi bazar jârèya. Bellè sèngko' karè. Di pasar bhâi la. Dhâddhi mon pasar terro barokah, onjhâng Habib soro ceramah, sè laèn la soro jhuwâlân. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè katello', apa istimewanya orang kalau dekat dengan orang soleh, keajaibannya? Tafidur rahmah, mendapatkan banjiran rahmat. Saya singkat supaya barokah waktunya. Yang keempat apa? Tanzilul barokah. Hidupnya diliputi dengan keberkahan. Apa pun yang dia miliki menjadi barokah. Apa pun yang dia hadapi akan menjadi barokah. Apa pun yang dia punya akan menjadi barokah. Apa artèna barokah? Ziyadatul khair. Madhurâna seddhâ'. Orèng mon semma' ka rèng soleh, maseddhâ' odi'. Semma' ka rèng soleh kèng ta' soghi, rejekkèna cokop seddhâ'. Andi' binè bâk lempo celleng, kèng ollè barokah seddhâ'. Tèmbhâng raddhin kèng lètèr. Ngo' sè lempo, celleng bâ, patè'èn lampu padâ, Pak. Bellè sèngko' karè jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana kaulâ segghut adhâbu, ontongnga rèng lakè' mon binèna. Anèka ontongnga rèng lakè'. Arapa? Rèng lakè' mon andi' binè jhubâ', odi'na nyaman. Mangkana dhâbuna ulama, makruh. Apa makruh? Aula tarkuh. Lebih baik ditinggalkan. Itu hukumnya makruh. Lebih baik meninggalkan. Dhâbuna ulama, makruh. Jhubâ' rèng lakè' ngabinè rèng binè' palèng raddhin sadhisa. Dhâddhi, mon bâdâ rèng binè' raddhin neng dhisa dinna', dhâbuna ulama, "Jhâ' kabin!" Bâ, ulama sè adhâbuna. Bâ, ta' ngarang, bâdâ kètab, Pak. Ta' ollè kabin, arapa? Bâ, ulama tidak hanya melarang, menyebutkan daripada bahayanya menikahi orang cantik. Apa? Dua. Tong, lètèr bân sombong. Lètèr bân, lètèr bân. Èsoro mattowana bhing, jhâ' rèng ana'na kakè. Orèng Pandan Arum akabin bi' rèng Sorbhâjâ. Na'-kana' gadis Sorbhâjâ. Èsambi ka hutan belantara diyâ. Emma'na rèng dhisa, mantona rèng kottha. "Bhing, tolongèn sassa, Bhing." Apa ca'na manto? "Duh, nggak level gitu loh." Kan terro napa kecolo'an deh, ya. Èsoro sassa ta' level, jan. Ya, salah dhibi'. Nyarè binè lètèr bân, lètèr bân. Sombong mon rèng raddhin nèka. Rèng raddhin nèka biyasana kèng sè lebbi para, jhubâ' ghi' bong masombong, terro napa kok. Bellis kok. Mon raddhin lètèr ghi' pendhânan, matana nèka bâk dâ' remma dâ' iyâ. Mon pas jhubâ' lètèr, jâ iyâ. Terro ngomodhung malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon raddhin nèka sombong. Ma' bisa. Coba bayangaghi, ya Allah. Sendal takèr salemari. Kalambhi salemari. Dâlemman salemari. Arè rèng binè' korang ajhâr, kadhâng korang ajhâr apa? Mangkana rèng binè' nèka kaulâ bellis. Rèng binè' sè jhubâ' nèka, rèng binè' sè ngalang-langè lakèna mèrri' pèssè ka ibuna. Mattowana èmellèyaghi ghellâng bi' lakèna. Dah! Apa, Dik? Apa, Mas? Enjâ', emma' terro mellè ghellâng. Dah! Ma' lètèr Habib neng-enneng, Cong, alako rè, Cong, neng-enneng, tapok bi' ko' marèng kakè, Cong. Bellî engko'. Èdingngaghi. Ella, Mas. Emman kakè jârèya la lopaan. Dhâggi' mon èlang dâ' remma, mellèyaghi sè imitasi bhâi, Mas. Arè binè korang ajhâr. Dhu iyâ, mon pas rèng towana matè ètangès. Adhu, jhubâ'. Nangèsè rèng towa mon la matè nèka jhubâ'. Arapa? Mon nangèsè rèng towa bâkto ghi' odi', bânnè bâktona matè, tadâ' ghunana. Rèng towa la matè, è bâdâ remma, ètangès, na. Mon odi', dâ' remma. Endâ' kakè. Bâdâ apa, Bing? Buru ta' buru? Buru. Nangèsè rèng towa sè mapan nèka bâkto apa? Bâkto apa? Bâkto odi' tangèsè. Empèyan a-glowing-glowing, emma'an ghun mellèyaghi Kelly. Iyâ, nga' ma' lampir mowana emma'an kakè jârèya. Abâ'na dhibi' kodhung Zoya, emma'an taplak meja. Repot. Èngghi, èngghi. Abâ'na emmas kerincing-kerincing, emma'an imitas. Abâ'na dhibi', ya Allah. Sè nyaman dâlemman takèr sè lemari. Mèra, konèng, biru. Emma'an BH-na pegghâ' takèr ta' èmellèyaghi polè. Èjhâi' bi' paniti BH jârèya. Dâri potè sakè' celleng sampè' bu-abu. Ta' tè-ghentè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, artèna napa? Supaya kita tahu. Mangkana, orèng binè' ka'dinto, kajhubâ'na orèng binè' raddhin bâdâ bârâmpa? Apa sè partama? Lètèr bân sè kaduwâ'. Apa kajhubâ'na rèng binè' mon raddhin? Èjhelling orèng, èjhelling. Buh, ta' nyaman, Bu. Buh. Oh, na'-kana' sadra jâ. Songko'en ghun potè jâ. Mon paddhâng ka pokang. Udah iyâ, ya. Apa ngoca' enjâ' tapok bi' kobân? Iyâ. Kadhâng na'-kana' mangkèn korang ajhâr. Toju' neng bârung bi' ko'-roko'an dhel. Dhel. Pas bâdâ rèng binè' dâ'. Bâdâ sè lèbât, wah, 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 lempo, lempo. Ding semma' pas ngomong, "Astagfirullah," jâ. "Arapa?" "Tang emma'." Abo. Ma' mereka mandi bi' kakè, Cong. Kurang ajar kakè, Cong. Aduh. Makanya, rèng binè' mon andi' binè', jhâ' din-raddhin ghâllu, Pak. Èngghi, jhâ' din-raddhin ghâllu. Arapa? Rèng binè' mon raddhin sè kaduwâ kajhubâ'na segghut èjhelling, oh. Oh, bahaya. Apa molaè mangkèn zamanna bâdâ HP, orang perempuan sekarang banyak khianat gara-gara HP. Sè lakè' alako, sè binè' temmo alakè, jâ. Bu, ma' cè' taona rèng dinna'. Sè lakè' alako, sè binè' alakè, jâ. Sè lakè' aglubuk nyarè ngakan, sè binè' aglubuk nyarè, bu, nyaman, jâ. Arè, Pak. Mangkana, mon abinè jhâ' din-raddhin ghâllu. Sampèyan, Pak, mon la abinè, cokopan nga' rèya rè la. Arèya èbuwâng ka tegghâl, Pak, molè, tadâ' rèng nyeddhing jârèya, Pak. Bellè sèngko'. La, Pak, tako' ngoso' marèn molè binèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nah, tanzilul, mangkana mon bâdâ rèng binè' raddhin neng dhisa dinna' ta' ollè padâ remma, ya ta' ollè kabin dinna' la. Dinna' la, janda, janda apa, dhâddhi prabantowa la, prabantowa. Pokon dimma bâdâ rèng binè' neng dhisa dinna' raddhin, jhâ' kabin. Wah, nggak bisa gitu, Beb, kasihan. Beri solusi. Solusinya cuma satu. Apa? Bâgi ka Habib. Lah. Huhui. Nyaman ta' nyaman? Ampon, jhâ' pamaso' atè ghi. Ghi, pamaso' KUA lagghuna. Aduh. Tebbun teppa' sè bucco' rè. Baik. Èterrossaghi, nah. Èterrossaghi, nah. Sè kalèma', istimewana orang kalau dekat dengan orang soleh. Apa? Tadfa'ul balaya wal afat. Menolak bala dan musibah. Di mana pun ada bala, di mana pun ada musibah, kalau kamu punya hubungan dengan orang soleh, orang soleh itu yang akan melindungi dan memintakan kepada Allah agar kamu dijauhkan dari bala dan musibah. Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim beliau mengatakan, "Awama alimta bi annana ahlul wafa wa muhibbuna la zala tahta liwana." Apa kalian tidak tahu kami orang soleh adalah orang yang paling pintar membalas budi? Semua para pecinta kami selalu di dalam naungan kami. "Man arafna ma sayyabna," kata Imamul Haddad, Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau mengatakan, "Man arafna ma sayyabna," siapa yang kenal dengan aku tidak akan aku sia-siakan, "wa in sayyabana," walaupun dia telah menyia-nyiakan aku. "Man arafna la yakhaf ka'in man kan." Siapa orang yang kenal dengan aku, la yakhaf ka'in man kan, enggak perlu takut kepada siapa pun, la minal insi wa la minal jinni, bangsa jin ataupun bangsa manusia, enggak usah takut. Kami orang soleh akan selalu melindungimu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon. Dâ' remma terrossaghi sajjhâu rèla. Terros. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang membuat keajaiban di dunia ini ada berapa? Apa yang pertama? Yang kedua? Hah? Apa? Apa, yu? Pandangan orang soleh. Mandang orang soleh itu bisa menghidupkan hati. Lalu bagaimana dengan kita yang dipandang oleh orang soleh? Makanya Imamul Haddad dalam kitabnya Adab Sulukul Murid, beliau mengatakan, penyebab terkuat datangnya hidayah adalah memandang wajah orang soleh. Allahumma shalli Muhammad. Yang keberapa? Yang ketiga, hal yang sangat ajaib yang membuat keajaiban, memberikan gebrakan keajaiban di dunia ini. Apa? Yaitu adalah husnudzon. Berprasangka baik. Sahib husnudzon la yakhib wa in akhta'a. Al-Habib Abu Bakar As-Segaf, sahib Gresik, beliau mengatakan, orang yang punya sifat prasangka baik tidak akan rugi walaupun dia salah. Ini orang jelek, tapi saya sangka bagus. Duh, salah engko'. Jhubâ' tadâ' rugina. Orang kalau punya prasangka baik kepada seseorang, nggak ada ruginya. Walaupun salah, dia tetap beruntung. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa, Beb, istimewanya husnudzon? Istimewanya husnudzon ada empat. Satu, magnetisil gawi, magnet yang sangat kuat. Sampèyan, ini seumpama ini magnet. Husnudzon itu sampèyan seperti punya magnet. Semua yang ada unsur besi akan ketarik. Begitu juga husnudzon. Semua kebaikan yang Allah turunkan di muka bumi ini, jika kamu punya husnudzon, kamulah orang yang pertama kali mendapatkannya. Sahib husnudzon. Yang kedua, kanzun, tambang yang berharga. Orang kalau punya husnudzon, berarti dia punya kuncinya tambang. Tinggal buka, dia akan mendapatkan apa yang dia mau. Ini istimewanya husnudzon. Tambang yang sangat berharga. Yang ketiga, iksiril, yaitu adalah cairan ajaib. Husnudzon itu apa? Apa husnudzon? Cairan ajaib. Jadi, apapun yang diteteskan, tes, yughalibu syain ila zain. Jelek, kita husnudzoni, jadi baik. Kamu, apapun itu kalau jelek, tapi kamu berprasangka baik, walaupun itu jelek, tetap akan jadi baik buat kamu. Makanya kata Habib Ahmad bin Hasan Al-Aththas, kuncinya hidup enak itu dua. Kata Habib Ahmad bin Hasan Al-Aththas, kuncinya hidup enak ada berapa? Satu, niat yang baik. Niat itu mampu melunakkan apapun yang ada di hadapanmu, rintangan ataupun apapun. Kalau pengen hidup enak, kata Habib Ahmad bin Hasan Al-Aththas, ada dua. Apa? Niat. Mau kerja niat yang baik, mau bangun rumah niat yang baik, semua, Bu. Kalau kamu sudah niat yang baik, jalan yang terjal pun menjadi lurus. Rintangan pun menjadi lunak. Gunung pun akan menjadi luluh lantah dengan niat yang kamu miliki. Niat yang baik. Yang kedua, husnudzon. Dengan husnudzon, apa yang jelek di hadapanmu akan menjadi baik. Musuh akan menjadi kawan kalau kamu punya husnudzon. Kata Habib Ahmad bin Hasan Al-Aththas, kuncinya hidup enak ada berapa? Niat yang, kalau kamu nggak bisa niat, niatlah sebagaimana orang soleh niat. "Ya Allah, saya pengin makan sebagaimana orang soleh makan. Ya Allah, saya mau tidur sebagaimana orang soleh tidur. Ya Allah, mau hadir pengajian sebagaimana." Siapa guru kamu? "Oh, guru saya Habib Umar." "Saya niat hadir pengajian seperti mana Habib Umar hadir pengajian. Saya mau makan sebagaimana Habib Umar makan." Kamu perempuan, mau pakai hijab? "Ya Allah, saya mau pakai hijab sebagaimana Habibah Fatimah pakai hijab." Kalau sudah niatnya baik, di tengah jalan baik. Tapi kalau sudah niatnya jelek, walaupun baik, tetap jelek. Kamu niatnya cadaran, tapi kamu cadaran, tapi niatnya jelek. Kenapa? Karena aku kalau nggak cadaran, nggak ada yang ngelirik. Kenapa? Tang colo' bâk ngel-ngel deh. Lah kan niatnya jelek ini namanya. Kan niatnya jelek. Kenapa? Orang itu, dengar kan, orang laki, manusia itu rasa penasarannya itu sangat tinggi. Kadang mon bâdâ rèng binè' adhâr-cadhâr, ngèk sih deh. Ding èbukka', ah, deh. Kan repot deh. Artinya apa? Niatnya pakai cadar sudah jelek. Kenapa? Nutupi kejelekan supaya dilirik orang. Nah, niatnya jelek. Makanya niat yang baik. Yang kedua apa tadi? Husnul. Apa manfaatnya niat yang baik? Memuluskan perjalanan. Apa nih, apa bagusnya husnudzon? Membuat yang jelek menjadi musuh menjadi kawan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. La ilaha illallah. Yang keempat, apa istimewanya husnudzon? Tuqawwi rawabit ma'as salihin, menguatkan hubungan kita dengan orang saleh. Orang soleh itu paling suka kepada orang yang punya sifat husnudzon. Paling suka dengan orang yang punya sifat apa? Husnudzon. Ada seorang kiai ngaji, kayak kita ini ngaji. Kemudian ada anak nakal. Ada anak apa, anak-anak punk atau anak apa yang tatoan datang ke pengajian. Kemudian apa namanya? Ketika si gurunya ini ngajar, anak itu datang kemudian ngomong, "Apa ini?" "Ini kiai lagi ngaji, kita ini santrinya." "Ya Allah, aku ini pendosa. Untungnya ya kalian ya, kalian jadi santrinya kiai, bersih. Aku ini manusia berlumur dosa. Nggak pantes aku duduk di sini. Aku di luar aja." Keluar. Syekhnya tanya, "Siapa itu?" "Anak nakal, Kiai." "Kenapa keluar?" "Dia ngerasa nggak pantes, dia orang paling hina di majelis ini." Apa kata kiainya? "Panggil dia, dialah orang yang bisa menggantikan makomku setelah aku." Bajingan. Tapi punya husnudzon. Berhak dititipi makom kedudukannya kiai. Karena yang dilihat itu hati. Bânnè surban. Arè bâdâ belli'na. Arè bâdâ belli'na. Jauharuna huna. Paham ya? Permata kita itu, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsadikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Pon cè' ceng-lanceng, engko' ka Madhurâ rèya. Sè kaempa', perkara yang membuat keajaiban, gebrakan, dan keajaiban di dunia ini ada berapa? Apa yang pertama? Apa yang kedua? Apa yang ketiga? Yang keempat. Apa? Birrul walidain. Birrul, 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 berbakti kepada orang tua. Dengarkan. Bakti kepada orang tua itu adalah hal yang mustahil jadi tidak mustahil. Istimewanya bakti sama orang tua itu ada lima. Kèng ta' èocola mangkèn, mon èonjhâng polè lan-bilân, engko' carèta abit bân molèya. Paya kok. Tako' kemaleman. Èterrossaghi, nah. Di zaman Nabi Musa. Zaman sapa? Bâdâ sèttong orèng lakè' nakal. Bâdâ sapa? Bâdâ sapa? Orèng lakè'? Dimma? Hah? Zaman Nabi? Nabi Musa itu mendapat julukan Kalimullah. Nabi sè segghut dhâdhâbu dâ' ka Allah. Nabi Musa nèka adhâbu ka Allah, "Ya Rabb, arini rafiqi fil jannah." Ya Allah, "Beritahu kepadaku, siapa sih gerangan tetanggaku di surga?" "Tang tatangghâ neng sowarghâ rè sapa?" ca'na Nabbhi Musa. Apa dhâbuna Allah? "Hè Musa, tatangghâna kakè dhât-ngodhâdhân ajhuwâlân jhuko' ajâm neng pasar Tempè." Èngghi, èsarè neng pasar, ta' taona temmo na'-kana' asongko'an potè bâdâ ijona aghellângan tasbih, leng-celleng orèngnga, nyamana, hah? Khairi, bâbâ'ân rè. Hitam manis kakè rè. Bu, mon nyarè lakè sè nga' Khairi rè, yu. Arapa? Aman. Aselingkuh tadâ' sè endâ' karo. Bân, Ril. Allahumma shalli Muhammad. Nabbhi Musa ka'dinto entar ka pasar, atemmo bi' rèng lakè' nyamana Meller Khairi. Ongghuwân, Ril. Mbok èngghi, jâ, meller ongghuwân. Atatowan. Kèng tatona, masyaallah, Doraemon. Tinky Winky. Akhirnya apa? Gondrong, nakal. Ngèco'an tèmbhângan. Bân, Ril. Ajhuwâl ajâm, bâktona ètèmbhâng, ajâm nèka èsuntik bi' aèng. Tut. Bârâ jhâreng ajâm èsuntik bi' aèng. Ètèmbhâng. Kan ngèco' tèmbhângan nyamana èngghi. Maberrâ' bi', akhir Nabbhi Musa nangalè rajulun ayyar. Rajulun ayyar. Arèya rèng lakè' meller. Ma' dhâddhi tang tatangghâ. Khairi. Enggak level gitu loh. Akhirnya Nabbhi Musa atanya ka malaèkat, "Kat, kat." Lah iyâ Madhurâna rèya. Mon kakè jhâ' ro-nèro, iyâ. Bâdâ sè mèro. Woi, pakento' polè. "Kat, kat." Can malaèkat, "Apa, Sa?" "Apa, Sa?" "Enjâ' kadâ', Kat. Arè engko' rè rembhâk bi' Pangèran atanya tang tatangghâ sapa ca'na dhât-ngodhâdhân neng pasar Tempè. Neng pasar Tempè tadâ' dhât-ngodhâdhân sè ajhuwâlân jhuko' ajâm kacobâli rèng lakè' leng-celleng, jhubâ', nakal, meller, nyamana." Nyamana Khairi. Akhir apa? Can malaèkat, "Sa, Sa, mon la Pangèran sè adhâbu, ta' kèra sala. Entarèn Khairil, selidiki." Oke. Entar ka Khairil. "Cong!" "Èngghi, Pa'." Ta' tao mon nèka Nabbhi Musa. Ta' tao. "Èngghi, Pa'." "Engko' musafir, Cong. Atamoè ka bengkona kakè." "Èngghi ngèrèng, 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 ghulâ pon notopa nèka." Khairil nèka ampon palèman. Dhing palèman Khairil ka'dinto ngoca' ka Nabbhi Musa, "Dântè' sakejjhâ', Pa', ghi, dântè' sakejjhâ' ghulâ maso'a." Èngghi, maso' ka dâlem ècornè' bi' Nabbhi Musa. Apa sè èkalako bi' Khairil? Khairil nèka andi' ibu nyamana sapa, Ril? Hah? Aminah. Si. Raddhin nyamana Aminah. Bâdâ, bâdâ. Tersehat ibuna Khairil. Kakè lahir normal apa? Operasi kakè. Sesar du kalè, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Èsapora engko' bi' kakè, mon ta' èsapora kèkèt bi' ko' neng ghedhângan marèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Khairil nèka andi' ibu nyamana? Andi' eppa' nyamana? Hah? Nisat. Andi' tarètan nyamana? Sapa tarètan? Ente andi' tarètan? Andi' tatangghâ nyamana sapa tatangghâna? Tatangghâna kakè sapa nyamana? Neng-enneng la bâcaan rèya. Ril, mbok sapa nèko mana? Tatangghâna kakè sapa nyamana? Hah? Ni pondhuk remma kakè jârèya. Sapa tatangghâna nyamana? Kabâlâ, Ril. Sapa? Salam. Salam andi' binè nyamana. Sapa binèna Salam? Dhuli, Ril, sampat bi' aèng ko' marèn. Endi binè salam? Sapa nyamana? Hah? Sumi'ah. Iyâ, Sumi'ah. Bocok rang-arang kakè. Bâdâ rèng lakè' nyamana Khoi. Andi' embu' nyamana. Andi' eppa' nyamana. Andi' tatangghâ nyamana. Salam rè binèna nyamana. Sapa? Sumi'ah. Catet ko' kalowar orèng surban. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya apa? Khairil nèka, Khairil ini, Khairil ka'dinto maso' èconè' bi' Nabi Muhammad apa? Ta' tao napa? Khairil nèka ngala' ibun, ibun Khairil nèka stroke 30 taon. Èrawat bi' Khairil. Èberri' ngakan, èghântè'è kalambhi, ècèwo'è. Èkalambhiyè, èberri' ngakan, berri' ngènom susu. Pas embu'en ngoca', ca'na Khairil, "Iyâ, iyâ, iyâ, iyâ. Bâdâ tamoy. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ." Kalowar Khairil. Ètanya bi' Nabi Musa, "Apa, Cong, èsabâ' neng lemari bi' kakè?" "Mano' koddu', bo." "Mano' koddu', tang embu' jârèya, Pa', bo." "Ma' sabâ' neng dissa', Cong?" "Sè rèng ko' tadâ' kennengngan polè. Mon sabâ' lowar tako' kakan kocèng tang embu'. Tang embu' stroke 30 taon. 5 tahun terakhir, ibuku tidak bisa mengucapkan apa-apa, lisanna stroke." Terros, arapa embu'en kakè ma' beb, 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 beb? Tang embu' nèka rèng awam, tidak bisa baca doa. Tang embu' nèka, tang embu' nèka molaè 30 taon adu'aaghi ghulâ kalabân sèttong du'a ta' bâ-obâ. Du'ana ghun sèttong, ghulâ takèl cè' wapala. Makè tang embu', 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 engko' tao, oh iyâ, palèng du'a sè malem rowa, yâ. Apa du'ana, Cong? Du'ana nga' nèka, Pa'. "Allahumma ij'al waladi hadza rafiqi Musa fil jannah." Ya Allah, jadikan anakku Khairil ini sebagai temannya Nabi Musa di surga. Nah, si amin jân ya, kakè. Amin. Akhirnya apa? Dhâbuna Nabi Musa. Nabi Musa nangès. Khairil atanya, "Anapa ma' nangès, Pa'?" "Ana Musa rafiquka fil jannah." Akulah Musa yang ada di dalam doa ibumu. Paham, ghi? Jadi berbakti kepada orang tua itu istimewa. Terakhir, ma' lè beri cerita polè bi' ghulâ masalah. Bâdâ polè neng Basra. Arè, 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 sapa ini? Roy! Ma' bâdâ bunto'na, nun. Oh, Roy. Jhâ' nèro Cristiano Ronaldo mon ta' potè. Bâdâ sèttong orèng lakè' nyamana sapa? Maler Roy nèka. Sara'an dhi Khairil. Ongghuwân, yâ? Bu, èngghi, jân. Bu, ma' bellis kabbhi ka kakè, Roy. Pola cerrè' kakè. Èdingngaghi, sarat orèng nakal nèka sèttong, palambâ'. Èdingngaghi. Anèka bâdâ dât-ngodâdhân nyamana sapa? Roy nèka maler. Takèr tatangghâ nèka ta' ngabâs kabbhi ka Roy. Roy pas sakè', kennèng corona. Lanjhâng omor kakè, Roy. Jhâ' ngèr-sengngèran, ongghuwân. Arè apa laèr kakè jârèya? Èdingngaghi, pas ngoca' ka embu'na. Jân. Pas ngoca', "Cong, matè yâ, Cong, yâ." Apa dhâbuna? "Bu, engko' matè yâ, Bu. Engko' ollè pessen ka empèyan empa' pessen, Bu." "Ollè, Cong. Apa pessenna kakè?" "Tong, mon engko' matè, ta' osa pengumuman angghuy mikrofon, yâ, Bu." "Arapa?" "Tako' rèng-orèng kabbhi nyalè sampèyan pola engko' cè' meller nga' ola' neng masyarakat." Saporana, Bu, ajâmma tatangghâ bân arè kèco' bi' ko'. Pao mon dina Ji Salam jâ duwâ' èlang kabbhi. Ana'na Ji Salam sè paraban jâ èdâng-bâdâng malolo bi' ko'. Ella, Bu, sampèyan mon ko' matè ta' osa èomommaghi neng mosolla. Èngghi, anèka. Sè kaduwâ' engko' pessen, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Apa sè partama? Ta' ollè jhâ' omommaghi, cellokkaghi orèng empa' bhâi, Bu. Cellokkaghi orèng empa' cellok kaangghuy mandi'in ghulâ, ngaterraghi ghulâ ka jenazah. Sapa, Cong? Etto, Emin, Paijo, Tukimin. Empa' orèng. Etto, Emin, Paijo, empa' orèng nèka, Bu. Sè kaduwâ', pessen ghulâ, Bu. Apa? Mon ghulâ matè, tèdhâ' pèpè ghulâ ghi. Tèdhâ' patekket, Bu. Èngghi, Cong. Sè katello', mon ghulâ sobung omor, mellèyaghi ghulâ sello' sè bâdâ tolèsan La ilaha illallah sabâ' neng telonjhu' ghulâ, Bu. Sè kaempa', pessen ghulâ, Bu. Dhâggi' sabellum ghulâ èkobhur, sabellum empèyan palèman, angka' tanangnga empèyan adhâbu, "Ya Allah, tang ana' mellèr kèng ghulâ ridho ka tang ana'." Akhèrra apa empon matè, ècello'aghi To, Emmin, Tukimin, èangka'. Lèbât Pasar Basro kèyaè ngabâs. Ma' bâdâ rèng matè ghun orèng empa' sè ngater. Cè' rèng ngater jenazah pahalanya seperti Gunung Semeru pahala. Mon nyolatèn, segunung Semeru, ngaterè ka kobhurân, segunung Semeru pahalana. Akhèrra apa? Noro' kèyaè nèka. Dhing dâpa' kobhurân, embu' nèka angka' tanang pas senyum. Ètanya, "Anapa, Bu', ma' senyum?" "Èngghi, Kèyaè." "Sapa sè matè rèya?" "Lakèna kakè." "Bhunten." "Sapa?" "Tang ana'." "Bâh, ma' tadâ' sè ngobhur?" "Tang ana' mellèr. Mon èonjhâng orèng, ghâghi orèng ta' kèra dâteng, makè bâjâr ta' kèra dâteng orèng. Terros, kèng tang ana' ka'dinto cè' bhâktèna ka ghulâ. Ghulâ nèka jandhâ, ta' paju èsèrè. Bân tang ana' cè' ngromatta ka ghulâ. Kabbhi keperluan saya, anak saya yang mengatur. Dan anak saya pesen empat. Salah satunya yang keempat tadi, Kiai, sebelum pulang, "Ya Allah, saya ridho kepada anak saya, walaupun anak saya nakal, tapi saya ridho." Kenapa sampean senyum? Saya mendengar suara di dalam hati saya, "Kembalilah, wahai ibu, anakmu telah Aku terima." Ridhonya Allah ada di ridhonya orang tua. Artinya apa? Ini menunjukkan keajaiban yang ada di dunia ini ada empat. Yang keempat adalah berbakti kepada semua yang mustahil akan terjadi, semua yang tidak mungkin akan mungkin jika kita memiliki salah satu dari empat. Minta maaf terlalu panjang ceramahnya. Èberri'na tello' pertanyaan sè bisa jawab angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Pertanyaan pertama, sebutkan. Ji, ta' mèrri'na hadiah pèssè. To 50 bân. Sèketan tello', Ji. Ayo, èberri'na hadiah pèssè dâri Pak Haji nèka niat sodaqah. Yang bisa jawab dapat air sama dapat uang. Ma' ra-mèra, roh. Pertanyaan pertama, sè bisa jawab angka' tanang, sè ètoding ajawab, sè ta' ètoding ta' ollè ajawab. Sebelum soal selesai, dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kadâ', ta' ètoding makè la ngangka' soko duwâ'. Dâri Jihadi. Pèssè, 50. Panitia adâ', masih apa panitia? Adâ', ya? Adâ' panitiana? Ngetekepi panitiana. Pertanyaan pertama, sebutkan. Mic panitia, tolong disiapkan di bawah mic. Mon bâdâ mic pegghâ'ân, mon tadâ' kerra' kabellâ. Mic. Mancèng, Jong. Sebutkan. Allahumma shalli Muhammad. Apa? Orèng, Allahumma shalli Muhammad. Apa istimewana orèng mon ahli sodako? Sapa bisa? Ya, biru, kodhung biru, cepet. Berri' mic. Èbitong tello' ta' neggu' mic gagal. Satu, dua, dua setengah, dua seperempat, 2 kilo, 2 on. Sèra sè mana? Oh, kita ada, Pak. Warda. Berdiri, berdiri, Bu. Siapa namanya? Warda. Beh, Mbak Enda. Apa jawabannya, Da? Satu, Memasukkan kita ke pintu Allah. Dua, mematikan dari murkanya Allah. Dari apa? Murkanya Allah. Oh, ya. Tiga, di hari kiamat akan diberi naungan. Empat, pancinglah rizki yang lain dengan sedekah. Apa? Memancing rizki yang lain dengan sedekah. Lima. Lima, setiap harinya didoakan malaikat. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Terbarokah rejhekkèna, barokah omor, barokah tekka hajhât selamet dhunnya akhèrat. Warda malar moghâ rejhekkèna barokah omor, barokah tekka hajhât. Ana'na dhâddhi ana' soleh-solehah, tang-tang dhuli pona malè ta' ghâridhu malolo bi' lakèna. Al-Fatihah. Aterraghi. Dhuli, Jang. Ya. Ollè pèssè 50. Pertanyaan kedua, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaannya adalah, bagaimana cara menjalin hubungan dengan orang soleh dan apa yang didapatkan kalau kita menjalin hubungan dengan orang soleh? Bân ca'na sapa? Sapa bisa? Ya, potè, potè, potè. Songko' potè. Bagaimana cara menjalin hubungan dengan orang soleh? Ajalin hubungan bi' rèng soleh rè dâ' remma. Pas ollèna apa bân ca'na sapa? Siapa namanya? Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Taufik, Bib. Bâ'ân, Bib. Oke. Apa jawabannya, Bib? Cara menjalin hubungan dengan orang soleh yang pertama yaitu cintai orang soleh. Kedua. Yang kedua, jadikan teman. Ketiga. Yang ketiga, hadiri majelisnya. Keempat. Yang keempat, ingat-ingat sejarahnya atau manakibnya. Apa yang didapatkan? Oleh apa? Yang pertama, hatinya akan hidup. Dua. Diampuni dosa. Tiga. Mendapatkan rahmat. Empat. Mendapatkan barokah. Lima. Menolak bala dan musibah. Yang mengatakan? Satu. Dua. Habib Ali bin Abu Bakar Asy-Syakran. Ya, betul. Tepuk tangan. Aèng, aèng, mana aèng? Air botol. Terbarokah rejhekkèna, barokah omor, barokah tekka hajhât, selamet dhunnya akhèrat, sehat walafiat. Hari ini kuntum sholli jali bali kulli khair dafi al kulli syar. Al-Fatihah. Ya. Duh. Pertanyaan terakhir sè bisa ollè surban. Malar moghâ tadâ' sè bisa èman ka surban. To 50 rè kana. Pertanyaan kedua, terakhir. Bâdâ dua pertanyaan. Kaulâ kan ngoca' pertanyaan kedua, ketiga bâk malarat, kèng sè bisa ollè surban. Sebutkan satu apa? Apa ya? Pertanyaan pertama adalah, orèng mon asodako pèssè acerrèng bârâmpa kalè? Kedua, sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Pertanyaan kedua adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Orang dikatakan bahwasannya pancinglah rezeki itu dengan sedekah, karena sedekah bisa memancing rezeki. Can sapa jârèya? Sapa bisa? Alhamdulillah, tadâ' sè bisa. Satu. Dua. Pernah ollè surban? Coba. Ayo. Siapa namanya? Yazid. Buh, ma' bâdâ dinna' Yazid. Apa jawabna, Zid? Pèssè acerrèng bârâmpa kalè? Satu. Dua. Marè. Ada tiga. Marè bân tellat. Toju' kadâ' ghântè marèna. Ma' ta' maca langsung. Ayo, sapa bisa? Binè'-binè' depan ini. Bân dâ' remma, Zid. Ma' cekka', Zid. Angghuy 3G apa? Si, marèna. Ini, depan ini. Ya. Berdiri, Bu, berdiri, Bu. Siapa namanya? Ria. Bâh, bân, ya. Ma' lempo, bân, ya. Apa jawabnya, ya? Uang keluar berteriak tiga kali. Berapa kali? Tiga kali. Apa yang pertama? Aku akan jadi banyak sampai 90.000 kali lipat oleh Allah. Salah. Ya, nih. Mancèng, mancèng. Satu. Bu, ma' ta' calana'an, bân. Hajar Aswad di tengah. Sapa nyaman? Satu. Angghuy mic. Yudi, Yudi, Yudi. Siapa? Yudi, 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 Yudi. Apa jawabnya, Di? Wah, mic apa, Di? Di, Di, Di. Pèssè acerrèng bârâmpa kalè, Di? Tiga, Bu. Tung. Aku tadi sedikit, karena Satu. Dua. Tadi aku sedikit, karena disedekahkan, maka aku menjadi banyak. Ya. Nomor dua. Yang kedua, tadi aku habis karena kau sedekah. Satu. Tadi aku habis. Dua. Ghâtè. Abit lu. Binè' kadâ', binè'. Lakè' binè', lakè' binè'. Coba, coba ya. Kasih mic. Tenang, tenang, marèna. Tandhâ, satu. Ya. Maju, maju, Bing, maju, Bing. Dissa' la, to, no, ta' osa moter bâgi ka binè'an, to. Rèya kadâ'. Mbah. Sè ètoding ko', hu. Dul. Lha, jhâ' rèng panitia ta' norot ka kiyaèna. Dimma rèya? Sapa sè neggu' mic? Dimma mic, ah? Èlang la. Buwâng mic, ah. Ini dulu ya, sabar. Habis gini yang cadar hitam. Ini dulu. Panitia, denger ke, hei, èdingngaghi, mon ko' sè noding, congo' rowa. Oh, bodhok jadi. Siapa namanya? Novi. Banfi. Apa jawab, Fi? Dari dimma, Banfi? Dari Yosowilangun. Al-Fatihah. Apa jawab Nafi? Pernah dapat surban, Fi? Belum. Belum. Terro? Kepingin? Iya. Tuku, Fi. Apa jawabannya, Fi? Apa kata uang? Uang mengatakan tiga kali. Yang satu, tadi aku sedikit, aku menjadi banyak karena Allah lipat gandakan 10 kali lipat. Yang kedua, tadi aku habis karena sedekah. Yang ketiga, Apa yang kedua? Tadi aku habis karena aku sedekah. Sedekah habis. Salah. Ayo yang tadi cadar hitam. Bân dâ' remma, Fi, masalah bân, Fi. Tandhâ. Satu. Ayo, lakèan siap-siap, marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Siapa namanya? Hana Ma'rufah. Dari mana? Tempeh. Pernah dapat surban? Belum. Apa jawabannya? Ngètèk bâ'na. Bâdâ ètèk buru, bâdâ ètèk buru ka dâjâ, Hanana ngètèk kèng è jâ-kajâ. Apa jawabna, Na? Uang berkata tiga kali, aku sedikit. Arapa, Pak Sukuni, Pak? Satu. Dua. Aku sedikit. Jika aku sedekahkan, akan dilipatgandakan oleh Allah sebanyak 1000 kali. Salah. Ayo. Arè, Pak, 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 kalambhi, yâ, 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 yâ. Iyâ, manjheng. Mik, mik. Marè la, mon tadâ', marè sambi molè sorban èman. Ayo. Dhuli, panitia. Dhuli, to? No. Jo. Sapa nyamana, Pak? Sukar. Ku. Bân, Kar. Èngghi. Apa jawabanna, Kar? Uang berteriak tiga kali. Satu. Yang pertama, aku tadinya sedikit, karena disedekahkan menjadi banyak. Ya. Yang kedua, tadi aku habis karena disedekahkan, maka nanti di padang mahsyar atau di akhirat, aku ada di hadapanmu, menjadi miliknya. Enjâ', ta' adâ', yâ. Ghântè! Binè' tadâ', mon binè' tadâ', pènda lakè', sè. Marè, marè. Sè belum, kan? Coba, marè, marè. Mbok, iyâ, marèn, marèn, marèn. Marè ollè sorban, rowa. Bâh, dissa' bâbâ. Entar ka kiyaè. Manget-nenget menit iki. Sèra nyaman. Khairul Labib. Manjheng. Pucet tèngghi. Apa jawabna? Pèssè acerrèng bârâmpa kalè? Tello kalè, Bib. Tung. Kuntu qalilan, sirtu katsiran. Langsung bela artèna. Saya dulu sedikit, sekarang menjadi banyak. Kedua. Kedua, saya dulu tidak ada, sekarang menjadi kekal. Fana, fana, saya fana. Dulu, saya dulu apa? Fana. Saya dulu apa? Rusak. Faniyan. Faniyan. Apa artèna? Tung. Faniyan itu tidak ada. Salah. Sedikit. Enjâ', salah artèna. Èman kok kasorban. Enjâ', engko' ta' ceramah dâ' iyâ, jhâ' bâbâ tang ceramah kana'. Kiyaè engko' rè kana'. Ayo, yang bisa jawab angkat tangan. Mon sobung sorban abâli. Satu. Coba, coba, arè polè. Arè binè' polè, binè', binè'. Bân mon sora polè, soro molè bi' komaren, yu. Sapa nyamana? Ria. Oh, sè ghellâ' sala rowa. Apa jawabanna, ya? Uang berteriak tiga kali. Satu. Aku tadi sedikit dan akan jadi banyak. Dua. Tadi aku habis, tapi nanti di padang mahsyar aku akan datang padamu. Salah. Korang. Bu, salah manèng. Wah, aku kiyaèna kok salah manèng. Ayo. Lakè'. Ada. Satu. Dua. Dua setengah. Tetot. Tadâ' sè bisa jawab. Jawabannya apa kata uang? Berteriak berapa kali? Aku tadi sedikit, sekarang menjadi. Aku tadi habis, sekarang menjadi kekal. Kau tadi menjagaku, sekarang aku yang menjagamu. Pancingnya rezeki dengan sedekah, yang mengatakan adalah Al-Imam Baihaqi. Alhamdulillah. Pèssèna bâgi kèra, ya, sè beri conto kèra, ya, ya. Ri. Keso'on ngoca' bân. Malar moghâ barokah. Lagi surban èbâgi ka jihadi. Ya. Allahumma shalli Muhammad. Angghep la mellè surban kakè 150 kèla, ya. Terbarokah ini yang bisa saya sampaikan. Lanjutkan acara, masih ada sholawat, masih ada Habib Nizar. Saya minta maaf ke panitia, terlalu panjang ceramah dan saya harus ke Madura. Ini matang supir gitu. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat. Amin Allahumma. Adini aku saleh. Ini yang bisa saya sampaikan. Minta maaf, ta' osa salaman, tanang becca kok kemarin. Cokop, malar moghâ barokah sadhâjâ. Mudah-mudahan almarhum Haji Salim, kobhurna èpatèra' barokahna ka'dinto sadhâjâ. Adini kutun saleh jali bali kulli khair. Al-Fatihah.